Muna, rap do kadongan sautan nami, do nang kahanggi nami na hutopot tami di hutaon. Songoni rap di raja di ulang nami katulang nami. Di nang sahat tami tu poguni alama muna, hubwa kami do boras spiritordi. Pita-pita nami mato mata debata, asang ya pirma poki baul-baul pacalongan. Pirma todi muna saluhna, luju-luju manang aka pasamotan. Asa sa solo masa matu betean, nungaw pasat tami. Sahat tami pogo alama muna jal pasat tami. Boras pirtodi asa sahat may taluh na tu panggabihan sahat nang tu parhoran sa silubot o pasatami mapar sada matu hula-hula nami sa luhut nate pinasap matu hula-hula na sibaran sibaran do hula-hula ni pamorot tatapunat sulina sada mahita gabe majalah horas mau lihat nama muhay na sugutat sa tutikyon dihamu amang buru nami storos nung asahat tami tutu tualaman ni jabumuna na marapang na marjual si gonggo pangisinaon pangataran ni anak parebasan ni buru hubuak kami do boras pir boras ribur-ribur asa do hono mapirma pokki bahul-bahul mapatsamotan pirma to di muna luju-luju patsamotan boras sabur-sabur binat pingga pasu horas hitaganuk di batama nama mas masuk. Saat ni solu masa matubatian ni 300 toma di rodang bulan. Sahat tu sahat tami sipiri to di muna. Sahat mahmud tu panggabi tu parorasan. Tok kita saluh na di ramoti Tuhan. Botima. Romo karaja nami ate. gabe mangbol gabe Jadi mulai ate godang ma di pasak rohanami tu hamu saluhut na rombongan ni Raja Tabun. Di naksaha na ulin gani raja nami di pasak tamu tu kami anak kemu. Las diwok kamu do ima harbu epir manak sipir ditodi. Dohono masongon nido na tua-tua ya sapir ma poki bahul-bahul patsalongan. Birma todi ni hami anak kamu luju-luju ma diri ni hule-hule kapanamotan. matutu Nido na tua-tua asa ulos ni boru baho tinunun ni boru panggabian. Horas sami nama jalo sipir ditodi. Tuga dana di hamu sikat ni hula-hula na mga leyan. matutu Songon ima hata hamalate sakami tuhamu saluhut na hula-hula nami. jadi itu dia mampu sakit jadi yang munapat dia nami di nang sahat tami rombongan di hula-hula marga tabunan rap dok sudi akar rombongan nami di nang sahat tupo gunia lamanon jala di panggido bonani hasuton jalon nami ma tortor nami asa siajur mula-mula ma siajur mula topa anggia toktong di batama nampai namar mula salut na ita kajol ma nati nopa asa bedamang mamu godang mula-mula las pada uma tu godang soba-sobai. Jadi bapak satayu kong baru nggak usah lo kami mulai godang nami. Mulai ate ma dia mu hula-hula nami. Raja nenek Roma kami bersobat waru pen hula-hula nami. Badang ma godang nyopung nami ba godang ini rasau ni. Mau lihat madiha munar raja ni pamuron nami marga siturus dinang rohamu manoba-noba hami raja ni hula-hula muna dohot salut naka rombongan nami jala di batu duh kamu do museng dilas ni rohamuna
Marhite soba-soba muna marbunga-bunga jari tangan nami. Marhite ringgit site suara. Asa bago mana marhalton yagatan di robean oras mahamya karajamu. Raja di ulang-ulang nama jalo. Saya itu gadda nama sikat na dihamuna nama ngalian. Amang burung itikyon naing romahami laho manabe-nabe hamuna. Jala pasaton akka silas nirohanami. Tuaka pargelengon nami terlumobi ma di boru dohot di hela nami. Molo tungpe di boru dohot di hela nami nang dia mang boru na boru nami na upasatami nang sahak matu hamuna saluhutna sabi-sabi nami. Asa dohono matiti manatino pahodong les di rumah. Tung songol dia benon di las nirohanami. Lau pasahaton las nirohanami tu ya nakon nami boru do hela nami. Amat tadi bata mana mangkau ya ka pasu-pasuna. Asa dia muna parmusik nami. Naing romahami raja ni hula-hula nasida lawan nabe-nabe nasida. Asa baik damang mana gobdang na hobartusi.
Usulku niat perjalanan nonton anak kadongan diri yang maringanan borong ditulang si moriba borong ditulang si moriba opa la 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 ina sopada gama boy pajupang pajupang di perkolan abang sodak naik Ada yang masuk laluan lagi si Barani. Ada yang tanong nebolgin mah. Ada si Bartano Barani, naborgin. abang sodak naik Ada si Bartano nebolgin. di pada mabohina abang ngerinai panonton di maibana apena boru nyawa yo itu ani maju pang di kekola maju pang di kekola maju pang di kekola maju pang di kekola abang sudah naik tahu naik ba Si Bartano nebolgin. Usulku niat perjalanan dodong anak kadongan diri yang maringanan borong ditulang si moriba borong ditulang si moriba la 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 dina sopada gama boy pajupang di kekolan abang sodak naik la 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 Pintar hutangi mamarsita daan Uti ang matakan na Amang sodak naik Pintar hutarik matakan na Di panao mabohina Amang ngerinay Upang no di maibana Apena boru taput Ro ito ane Baju pang di kepola Baju pang di kepola Baju pang di kepola Amang sedap naik Baju pang di kepola Baju pang di kepola Baju pang di kepola Oh, Bariban di Jakarta Nina. Sa minute pe. Asik Tujolo. Togu mingan tini togu Goyang. Hitam manis kulitmu Ku terpesona
Jadi mau lihat tema lunga tunglas trohan nami saluhurna asa nujung amma trotor nami asa tinahu mual tio sian hulang pandungatan pada nami bedamang manggodang tio las pada rumah tu godang hasahata. Matututu. Horas, horas, horas. Terus marwata. Jadi mulai tema di hamuna hula-hula nami rajai tabunan. Ya memang baru. Raja nami adorak somar si panganok kita raja nami. Di son di basa taima pahurin si panganon tu adopan di hula-hulai. Raja nami bolotuk pesongonor raja nami pagurin si panganon da boy terpasa tami tu hamu hula-hula nami. Lasma rohani rajai bacakok karoro nami. Dohonon nami songon nidok nila tua-tua ya sa titin nanti no pahodong les di rumah. Tuk songonop raja nami. Turun-turun si pangaron da boy terpasa tami tu hamu dia batamat tong manggohi di kita gudak pasu-pasuna. Matutu. Sa ni solu sama tu botian di tigaras. Nungga sa di basa tami. Pahori ni si panganot tu hula-hulai sa matu panggabian sahab manak tu perhorasan. Matutu. Duk boti. Tema, Ngabe salam sehat mas salam sehat. mate. Salam sehat. Jadi asamu mang burung mengaradi mahamu neng Gabe rumah. gabe. Ya, tatiupi berbagi taman untuk kanasing. Jadi songoni mah dihamuna salutna raja ni pamuron nami emang boru nami na boru nami. Songoni nang dihamuna boru dohot dihela nami. Dilas ni roha nami sian raja ni hula-hula muna. Rodo hami dison mabuat si panganon na tabu tuhamuna indahan nalas. Dekes tio-tio dekes si bulurudur dekes sahat na peak di atas pinggan pasu. Anggia matoktok mamasu-masu mamata di bata. Las marohamuna, las daging nang partodio muna. Dot dekes tio-tio asa tung tio nama kasilas ni roha tu julano. Tu tio na nang akapacariat tuhamuna raja ni pamuron nami. Dot lam tu tio nama mata mual dapok muna aka tujulan narion. Dot dekes si bulurudur. Anggia matoktok mangudurun anak mangudurun boru. Tarlu mobi di nama ngudurun aka pasu-pasu tujulan non tuhamuna. Dot dekes sahat. Asangnya sahak masulu sahak matu botean. Sahak lupa satami dekesi tio-tio dekesi buludur. Sahak mahamuna dulu natu panggabian. Sahat nang tu parhorasan Matutu. Boy mata jarang bi mana julut tak. Salam sehat mak. Akan julut tabi mak iya. Jadi Langsung emang udah mak kata. Ngabe? Mau lihat tema harangan ni si dulang matutu torunaya eksimare. Golas ni rohanami tulang di parrumah tanggawan ni hamu ibebere. Hubuak kami do dison si panganom muna. Imay dahan nalas di atas na dikke si tio-tio dikke si mudurudur di atas ni pingga pasu. Mamas-mas mamata di bata di hamu na dua. Las marohani daging muna las rohani tordi muna. Dikke si tio-tio, dikke si mudurudur, dikke saur, dikke sahati. Tutiona panggabia parhorasan di tonga-tonga ni rumah tangga muna tujuan nyarion. Sauduran mahamu tu doluk tuturuan. Sa ni solu masa matubatian ni 300 tori rodang ibulan. Hupa sahat tami si panganom muna. Sahat mahamu tu panggabia sahat parhorasan. Toktong rumah tangga muna diramot Tuhan. Matutu. Jalo hamu manauli. Salam sehat mate. Arong gope. Diho bere dohokko burku. Diari nauli dari naringgano di nama calo pasu-pasu parsare peokko siap bagas orang tu hattai. Hami tulang muna dohok marlas neroha. Dilas neroha nami dibuat kami di son dekke si tio-tio dekke si durudur. Molo di halak bata on malabang na asang dia matutu saudura kamu tuduruk saudura tuturuan. Tio mapacarian dapat tom muna dia karya dan nengro saya tu hatta nama dongani hamuna. Si titik masih gopa golang-golak pangahu na tuk songod dia pebere doto buruku dekke na pinasahat ni tulang mutu hamuna saya tu gurang nama pinasuna. Matutu. Olo. Tabadala ko. Sada doho dia wito. Oke punya doho dahasia. Penampilanmu habur juomu. Uten sapulu kiau hasia. Penampilanmu
dari diguran baik didilang ai molosong bilang buku hoito dan margabu sawito aku cinta kamu dan hata-hataku itu aku sayang kamu ai holang kodo biro haki
Jadi pertekianon ala rodo gokon ni bonasi uton tuhuria hagabi perdamaian romai tatuson perhalado punganama punganina do inahanna Dohot keluarga besar Tabuna Dison, Rodo Hamin Waeng, Sian tonga-tonga ni Huriata, Parhalado, Pungwanama, Pungwanina Hanna, Rapdoho ruas ni Huria Makalason, Ulaun muna sadarion, Ima naung hot ripe si Desmond dohot si Roslinda. Alani nunga godang nakin di jalo hamuna amang, inang baru tabunan, hatani debatan agabe ojahan, di par rumah tangga muna hanguluhok kamu namai buat kamu namai sampai tu par rumah tanggaun saha tu nasinirang ni hamatea kamu debatama nama dongani jala margogoy hok kamu na di par rumah tangga muna songonima hatas ya kami alani pinasaha matu inang dirijen nami lau pasahaton ede puji-pujian siluan nami tu keluarga. Rohani
Kepolisian Rumah Sakit Umum Deli Serdang Lombok Pakam, mewakili kadongan-dongan Nisi Rolinda, ala Dangboy Hami Sude Rapro, Oma sebagai utusan siak kami Sudena. Jadi Rolinda merasa berbahagia pada sore hari ini, kami patut bersyukur kepada Tuhan, bisa acara berjalan dengan lancar. Semuanya ini bukan karena kekuatan kita, tapi Tuhan masih sayang sama kita semuanya. Jadi adapun nanti berupa titipan, terimalah dengan senang hati. Jadi amang bayan majolo musik nomor tu si rap pita. Rap. Rap. Joget kok, joget. Rap, saling tujuan, dunia halang, sino aulang. Rap, saling tujuan, untuk jalanku, lupa doa. Uboto doasia, nasomari, pahalamo. Oh, aduh, tingkat tuti, rapi daiko, saling tujuan. Udang saya kabusia, antar tidak koma, orang raha. Warga busam di maha, bola-bola di maha, bola-bola di maha. Warga busam di maha, bola-bola di maha, bola-bola di maha. Sambil disalap bu, sambil disalap. Dilihat lah kadonya, dilihat. Rap, sani putuan, dunia olah, sino aulang. Waktunya rap, sani putuan, untuk jalanku, lupa doa. Uboto doasia, nasomori, pahalamo. Oh, aduh, kita tuti, rapi daiko, saling berjuang. Horas. BK 1538 MH dan Abang Sahitam BK 1909 nonon. Allah. Tengok BK ni mobilitas tak geser. Hela nama. Jadi wala tama di hula-hula nami. Noma raja nami ima para muna tulang kami si jalti marakup margana hutapea. Jadi asa Roma kita mendapoton na tepar musik nami. Naik Roma kami mendapoton apa rasiduli nami ima tulak ni hela nami beda mong magodang no bartusi. Horas. Ya Pak Jonok tuh son. Opung Dion di Jolok tuh. Di Labung di Boruta. Jadi horas sematu tujala gabe di hitana kana marhamaranggi. Apa rasidoli nami. Ima tulang di hela nami. Marga ahatahin akani. Utapea mau liate ma di Tuhan. Sinokun pea satu bunauto tong kabar tuturan nate. Jadi horas ma di hamuna apa rasidoli nami marga hutapea. Dison rodo hami. Ima paru main ni natoras ni paru main muna marga sitorus. Natoras ni burumuna marga sitorus ima marga tabunan. Dilas ni rohata dinong majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima beremuna nagabe helanami buruta hotdo gabe burumuna. Hamido pangitubu hamuma painudun raja nami di buruta. Tung akan hurang lobi pe di babahenan ni buru nami dia kati kinenengro. Marpangaju hamuna apa rasiduli. Rap manuturi hita. Rap mamudai hita. Anggia toktong nang tujulanon gabe rumah tangga namarlas ni rohan nasida.
gabe rumah tangga natar pasu-pasu nasida dijolota tarlumobi nang dijoloni tuhata dison gudang dohu jalo hami sinamot ni boruta sian raja di pamuruta marga sitorus alaya para siduli haduli tung songot dia pe pabahinan nami ninna dang nala ni godang na asa ni daboton ala ni otik na asa tinudalhon godang ninna si butong-butong otik si viritodi asa pinati asa titin manatino pahodong les ni rumah tung sonon do penaboy tarpatu pahami amata di batama namanggoh yaka pasu-pasuna asa horas mahamuna haduli nami horas manang hami anggidoli muna sidok boti mahami sian marga tabunan. Ope masa time partik ya Tuhan muna. Perjolo donon nami mauliate tu perburon nami marga sitorus naung pajuk pakok kami namaka namar para di pertuturon apala di tekyon imau tutu ada di hita halak Batak. Jadi mauliate ma dihamu keluarga besar perburon nami sitorus. Suak songoni dihamu na para sidoli nami. Toktong do tutu hita medok mulai tutu hatta berdinggap basai ala dilihat dihita ima hahipa sudok las ni roha dohot ari na denggat di bawah sedarion ima dinapa udurhon anak kota berenami mang na burutta tu bagas coron itu hattai hupai huti hutami sanakan hingan ulau ni tung masai denggan di jalo hamu matutu sinamot ni burutta apala di bawah sedarion di pasahat tamu tu hami tung apala masai gudang nung atung masai gudang nang linalo nanyon apara sidoli mau lihat matutu di hatta jadi dia naudok kondisi apara sidoli ia buru muna buru tabuna no pos rohamuna hami keluarga besar marga hutapea di hami buru hutapea doi jadi pos marohamuna di si jala tu hatta mana masu nasida ahli sangkiat dilihat di nasida haduan akka naruminggat do benang. Jadi maulate ma di keluarga besar tabunan. Jadi suaksongoni di ho berekku do ho burukku. Di ho apalagi di ho burukku. Apalagi di bugas sadarion di hari nauli na dengganon. Naung disaksihon ni akan natorop sa luhu naung dipasahat ni bapam ho tuhami. Jadi postur hakku mamereng burukku. Molotung adok pe akan kurang lubi di berenamion postur hakku burukku unak pabuai itu bapa dah arong dohami pangalualuammu alai postur hanami si no berek kontol mana burju doon alai abiatung adong asa hugotil hami pingkol di berenami untuk hami dah angkuang si bapam daktar gotil sai berena ami dah jadi postur hanami dang berdiai berburu nami huta buru tapi ya di hami tohoni dang di hamuna jadi songoni mata nami dohot beku jadi pas marohamuna dia kam para sidoi nami tabunan molo diarung akka ulau di perburot tau saudara dang dohonon nami molo hami dijul hamu dipudi molo hamu dijul hami rapak sadudura samahita ima do roh nami jadi maulate ma dihita saluhu na si titik main asugop pagula gorak pangan tukso bagot namar halto ma dia gata diobean horas mahami nama jalo tugadda nama dihamuna nama ngale matutu sahat-sahat ni tulu masahat tu portian nung ngasahat di jalo hami sinamot ni borutta apalagi buat sadarion imati timarakup sahat mai tu panggabi aja lah horat-horat memahami nama ramarangi do marga hutapea sampai kamu mah godang nobar tu sih Gabi kita salam sehat ya deh salam sehat ya deh salam sehat mas salam sehat salam sehat deh Setabi amang raja bolon Setabi mainang inang sori pada Setabi di hamuna Otang atong asa huta Narotu pesta uju Ni anak nabio Nongga urur behami Dohot parboruon Madapat tong kamu tulang
son pasaton naima tu kamu naruga ulos pacamot ima di siala naung tebuan tu bagas nijoron di bata majalo pamasung-masung par saripeon ima buruku nagawe farmemu helakku ima anakmu gawe helakku jadi anggiat marhite uloson upasaha tuamu asi marwannya Tuhan barita dunia diberitakan gawe digahon ibotokku tarbarita do dibagasan aisaton asahaton marsahid jadi anggia ma dina ro tu bagasmu buruku gawe parmaimu sai tanggal masait siat dagingmu telus tang iboto kamu jadi kalau nema le do itu budok tuamu asal pasaha main ulus pasamoton saya pacamotin uli doh nading kemana tu itu kamu jadi Jalan jauh musik na tulang. Iba emang musik na? jadi permusik nami Gabi. naik pasaton nami ulus sapas sama tu lekudo ibotokku Gabi tulang gabi. Ulos pasamodon, ulos tauli, siga tiang rapuang. Pasado kumatu horai silang sapot, pasado kumatu horai dopina ibo. Bagi doa Tuhan, marite-hite, ulos pasamodon. Hangkiat mai basi-basi. Ora! Dia boras. Boras di piring dia di betul. leku do ibotokku jangan hata netua do pasatoku dungo pasa sa ulos tuamu asa aduk kemainna tugu di lebu ador atiti tugu kena horbu nang sor madua ma leku do ibotokku pau bayar ngere papu satu nomor ini satu nomor Matutu. asa sa main sulu satu batian 300 saya sama itu liling mangulu, sama itu bang kabel, jala horas. Matutu. Jadi isolai horas boras pirma poki belor pasang pirma to di lekudo iwotaku. Saya lucu mapan jaro. Matutu. Horas. Iya. Ulos ni helama. Jadi di Hamuna 2 di helaku songoni di rolin buru di nong majalo pasukan super bagasur kamu na 2 sian jor di bata itu tinggal nomo di hutan istorus jadi ngahela ni buru ni sitoruso gabe helak kumanoeng sitoruson jadi dang songon na uji be kamu dang songon na posobe mulu ngaman tua mulu naung marjalo pasu parsarepeon ikon songo ikon tuaro jala hamu ingot tamu ma di hatani Tuhan nakaning ikon sadaru hamu dang bui sirang anggoso sirang ni hamatihan jala hamu mulu hita halap batak ikon ingok do di hata dalihan na tuluy sobba marhula-hula elek buru mana pendohat tu dah dapat kamu akadong tu do hula-hula mong tinggal kamu marna tua tinggal kamu marsi madua te asa sehat maksudi hibas muli pas Tuhan jadi asa songon ide na tua mandokkan asa bintang menaru meris bopun na sumorok anak pedri hamutong ris buru pedong torok asa emis tabadua ma perling manis sumorok amat dari batero silut dua
Orang semamu di paror. Matutu. Suruh satu batin 300. Upa saat time ulo satu amune dua. Ulo sela. Saya sah mamu tu bang kawin. Sa tu paror rasan. Lima. Hela, madar ni hela pasal tahun name mak, madaron buat roti paradaton don, mulut tiki di paradaton umpamana bagi jabar manang bagi ba ikepak umur madaron dengan unang bawa tu parjujeda ya, kau ni mak. Ada itu Jadi nggak bojo meret beho, nggak bojo meret. Asa Pak Samuel matung tuson. Buah masa pala molotor di pajojor mamang boro. Nah sisa asa kasdo hidahami di panutur muna di hamuna kana maramarangi. Songoni nang di botokku. Hala itu si melpate nasian cengkring ngaliling tinad daun musing par cengkring oh. Jadi las maroha saya ditabai Tuhan maka pas-pasun na Tuhan muna tarlu mo binang diaka pinoparmuna. Asa nang tangyang nami masada dua tolo ni naguar ni pamilangi. Molo mamit tahita martangyak kita itu debata. Di saluhut na kapangidong muna saya debata mapasauton asamat jadi. Matutu. Asa sulu masamat yan. Pasatay mauloson sa mamuna panggawian sa tupar horasa. Matutu. Ulos sama. Ima gini panguli. Amat desli. Masuk tuson